Үтүө күнүнэн, мин аатым Ньургуйаана. Киһи алтыс иэйиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Эн хаамаҕын, тураҕын эбэтэр билиспэт тэбэн иһэҕин. Бу сылдьан турук, ол эбэтэр равновесие туһунан санаан да көрбөтүҥ буолуо. Турук тирэх уоргана кулгаахха баар. Кини убаҕастаах сосуттан турар. Эн төҥкөйдөххүнэ, ыстаннаххына эбэтэр төбөҕүнэн аллараа ыйанан турар буоллаххына, сосуд иһигэр баар убаҕас хамсаан, мэйиигэ хамаанда ыытар. Онтон мэйии туруккун, тирэххин сүтэрбэтиҥ туһугар үлэлиир. Үрдүккэ турдаххына эбэтэр өрө таҥнары хамсаныыга, ол аата турук уоргана ноҕуруусканы тулуйбатын биллэрэр. Өскөтүн эн лүөччүк, моряк, космонавт буолуоххун баҕарар буоллаххына, Турук уорганыҥ дьарыктыаххын наада, үчүгэй тирэхтээх буоларыҥ туһугар. Бары билэр ласточка эрчиллиитин оҥоруоххун сөп. Турук уоргана көрүү-истии, амтаны, сыты билии, бигээн билии курдук киһи тутаах уоргана буолар. Ол иһин кинини киһи алтыс иэйиитэ диэххэ сөп. Лайк туруораргытын умнумаҥ, бэйэҕит санааларгытын аллараа суруйуҥ. Саҥа видеолары куоттарбат туһуттан чуораанчыгы баттааҥ. Көрсүөххэ диэри!